Aprangsi Solando Karbi Anglong arat apan ningkang sama kardong nilihin pen pajir poniklo kardong non kewangji indeng 6 Paikuni Nifai 11 12 13 2024 aningkan Jintong hawar honglang swa dimalong aningkan wang ason thak pening lethota Falcon Festival talon ponpo lasi kadu kawe kiching hon arat atumapan bang suarong ajialong ali racham lapen kecerap kecitora peji apansi nilihin pen chuningri ponlo kardong kadu kawe Karbi Anglong arat duan pandemi nili jintong konsumsi IMC ahin pen kardong pe kardong aningkan wang asumsi kalengha abo festival na jintong konsumsi long padu pon adim lake hong langsung nasi non kewenji hai kuni tarikresi depan tarikret komansi laso tranga di pon nasi wo aning kehangatun wo kenang aning kehangatun lapen Karbi Anglong adang pi mate jintong homosti aning kehangatun lapen kedua biara doan pandemi laso festival long nang kecitong dun pedi pansi nilin pen jon ngiri lo karno